Нӕ программӕйы уырыссаг ӕвзагыл хайы куыд фехъуыстат, афтӕмӕй нӕ республикӕйы нырма бирӕ сты телефонты руаджы адӕмы чи афӕливы, уыдон. Афтӕ рауад нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартимӕ дӕр. Йӕ цардӕмбалимӕ баууӕндыдысты цӕстфӕлдахӕгыл ӕмӕ сын уый се вӕрӕнтӕ равдӕлон кодта. Фыдгӕнӕгыл дӕргъвӕтин рӕстӕг бахъуыд цуан кӕнын. Цӕуыл ахицӕн хъуыддаг, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Сылгоймаг пъӕлицӕмӕ куы фӕхабар кодта, уӕд йе хцайыл йӕ зӕрдӕ уыйас дӕр нал дардта. Фарон ӕм ӕрбадзырдта йӕ зонгӕ ӕмӕ йын зӕрдӕ бавӕрдта, ӕри сӕ ӕмӕ ма сыл ӕз ноджыдӕр бафтаудзынӕн, зӕгъгӕ. Куыд нӕ хъуамӕ сцыбӕл уыдаид, йӕ цардӕмбалимӕ аныхас кӕныны фӕстӕ уыцы хӕрзгӕнӕгӕн милуан ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр сомы йӕ фыццаг скодтой, фӕлӕ уый фӕстӕ уый ӕрбасатар ӕд ӕхца. Человек очень, очень грамотно, видимо, как аферист с опытом. Ахӕм цыдӕр ныхӕстӕ нын ссардта ӕмӕ йӕ нӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбӕрстам, куыдтӕ нӕ ӕрбасайдта, уый. Ӕвӕццӕгӕн ын фыццаг хатт нӕ уыди. Мах бафӕндыд криптовалютӕйӕ бакусын, ӕхца та нын арвитын кодта Пермьмӕ. Уый мӕнӕ нӕ хъуырмӕ скодта рӕвдздӕр, рӕвдздӕр, зӕгъгӕ. Мах дӕр ын сӕ рӕвдзӕй йӕ хай фӕкодтам, афтӕмӕй ӕрбайсӕфт. Цы фӕци, уый дӕр нал зыдтам. Стӕй та нӕм кӕддӕр ныффыста, ма тыхсут, уе хца ноджы фылдӕрӕй фендзыстут, зӕгъгӕ. Мӕ бинонты хабӕрттӕй, дам, мӕ не вдӕлыд. Мах дӕр та ӕрсабыр стӕм. Фӕлӕ дыккаг хатт куы фесӕфт, уӕд ма мын ӕй цы мбарын хъуыдымӕ дзы йӕ бинонтӕн сӕ кой дӕр кӕй нӕ уыд. Ӕрмӕстдӕр уӕд ныффыстон пъӕлицӕмӕ курдиат. Сӕрмагонд мадзӕлтты фӕрцы барады кусджытӕ бафтыдысты фыдгӕнӕджы фӕдыл. Уый тыххӕй сӕ суанг Пермы ацӕуын бахъуыд. Цӕстфӕлдахӕг разынд 36-аздзыд нӕлгоймаг. Закъон фыццаг хатт нӕ фехӕлдта. Ныр та йӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбалӕууын кодтой. Сылгоймаг пъӕлицӕйӕгты куыстӕй разыйӕ баззад. Не надеялась на хороший исход этого дела. Нӕ мӕ уырныдта, ӕмӕ ма мӕ хъуыддӕгтӕй исты рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Афтӕ мӕм каст, ӕмӕ мӕ ферох кодтой. Мӕхӕдӕг мӕхи бахордтон, афтӕ ӕнӕрхъуыды кӕй разындтӕн, уый тыххӕй. Фӕлӕ йӕ куы базыдтон, рацахстой йӕ, зӕгъгӕ, уӕд мӕ цинӕн кӕрон нал уыд. Тынг фӕбузныг дӕн пъӕлицӕйӕ. Аххосджыны ныр бафхӕрдзысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 159 статьяйы цыппӕрӕм хаймӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис, ӕмӕ нӕлгоймаджы ахӕстонмӕ баппардзысты 10 азы мгъуыдмӕ ӕмӕ йӕ стыр ивар фӕкӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ.